Foilsitheoirí chuig scéal an lé. Is mis Síle agus siod scéalainn faoi Meig agus cólín. Lá álinn saoir bhí an. Bhí Meig a ceannach tuacht róte ó bhrainn béir. En jobh lá breith mo chara cólín, a dead Meig. Bei se ansásta leis an uachtaróte seo mar bhrontanas. Chas Meig Edwardín madra. Féach, a dead Síle Mádín, en jobh lá breith cólín. Nach é a bheith sásta leis an uachtaróte seo mar bhrontanas. Ach chora cólín, ní ra rairce bithead. Tá tuachtaróte leáte, a deir Meig. Bei an brontanas eile áil. Ir aile Meig. Chonnig sí leirí lochéin agus a bhamaí luisne. Sin cáirín beag deasa teag leirí, a deir Meig. Agus is breála cólín caranaí. Ach a bheig, a deir luisne. Ní leatsa sin. Tuair eis go mu leirí Bheaga inis díadach. Ach in jobh lá breith cólín, a deir Meig. Agus níl éon rontanas agam dó. Tá cían crogal a díal seanstaf an taobh eile an fáic, a deir luisne lach. Baint rial a siúd go bheice tú. Chonnig Meig an crogal a teacht. A hAon, a bheig si. A hAon! Rip Meig amach ar a móthir. Seachan! A bheig cían. Seachan! Ná habhaid, hit gachrad amach ar an bhéir. Inis cad a dionas me, a deir cían go crusta. An dúir tú dom an líoráid, a deir Meig. An líoráid ne, a deir cían. Tar éis duit gachrad I Leagan arm, I mí leat. Bláhanna, a deir Meig ar ball. Beidir go bhfuil cólín bláhanna go Béarla. Has si a puca. Ach ní ra gár de gaid róhásta leis an bláin sin. Níl cad bláhanna fucas a fáic, a deir se le Meig. Má ligam duitiad a fuca bei gachtain a ggéireanna agus ní bheith blá ar bith fácaí. Ach in jobh lá breithe cólín, a deir Meig go bránach. Agus níl éon bhrontanas agam dó. Bheith bhfuil rud ar bis sa málaid, a deir gár de gaid. Ní bhecha sad. Bána me tríolas, a deir Meig. Chórta Meig a busca sprí. Olin? Ní bheach sé sin ró himúil. Lochaid gin? Bhí sí salach caite. Béirín beag buí? Tá omarcha grágam dó, a deir Meig. Béarla? Ní bheach sé sin ceart a chairid. Cáirín. Ach bhí sé briste. Ní rá rud ar bithán. Meig wacht. Inis ní bheith brontanas ar bith agam le tuairt go cholín, a deir sí. Agus is eisin an cara is fearr tá agam. A bheig, ná bí brónach. Bei gachrad ceart. Cían crogal a bhí an. Ní ra sé crosta ní smú. Puc amach rud a cínt, a deir cían. Rud ar bith. Phioc Meig an líoráid. Bei cólín chasásta, a deir sí. Ach, cá bhfuil cólín, a deir Mádín madra. Tá muid ar fad a ggéir an lá breith son ará leis, a deir Brian Béir. Daíre? A deir Meig. Inis bei lá breith iontach aige. Sa chló sugra a bhí cólín. Lá breith sonna duit sa cholín, a deir gachtainna le chéile. Ní rá súlar bitham le sear fad a neamh, a deir cólín. Ní bheith mo lá breithe an go dtí an máireach. Ná habhaid, a deir Meig. Ach támach is sásta, a deir cólín agus é gáidí. Is cara an speisialta thu a bheith.
an speisialta go deo. Well sin é an scéalaín faoi Meig agus cólín agus an brontnas agus an láimh de. Tásúlam go bhaint sibh tanna bheas, slán go bólín.